Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre GBKP. I bas kita ibereken Dibata denga kesempaten untuk ersikap, ula sisia-siaken waktu e sipesikap dirita, sebab semangat si ibereken Dibata man banta kerina Mamre, itu adalah anugerah yang boleh kita pakai untuk mempermuliaken Tuhan. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan i bas pertoton ersada kita, ertoto kita. Ikataken kami bujur i bas penampat si iberekenNdu man kami, Tuhan. Sampati kal kami ngertiken i bas kami ngaloken ras nehken KataNdu e, turah i bas kegeluhen kami kiniteken si ertambah-tambah dingen pengarapen si tetap nandangi Kam saja ngenca. I bas Kristus sampatiNdu kami, janah kami ertoto man baNdu. Amin. Mamre kerina Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, erpalasken Kitap Heber pasal 6 ayat 7 seh ku bas ayat 12. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata. E me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia janah kedungenna iciluk alu api. Tapi o senina-senina si ikelengi kami, amin bage gia ikataken kami kerna kam tek nge kami maka lit i bas kam si terulin si lit pertalinna ras keselamatenndu. Dibata bujur nge, labo pagi ilupakenNa dahin si enggo idahikenndu e. IingetNa nge keleng atendu nandangi Ia, si icidahkenndu arah nampati teman-temanndu kalak Kristen, subuk si enggo idalankenndu bage pe si paksana idalankenndu. Ngarap kami gelah kerina kam tetap ergiah-giah ukurndu, gelah kai si iarapkenndu e ialokenndu pagi dungna. Ate kami ola min kam mekisat, tapi nggeluhlah kam ngusih kalak si enggo tek dingen saber, gelah ialokenndu kai si enggo ipadanken Dibata. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Janah i bas kita ngikuti PA Mamre, tema si ipeseh man banta e me kap, keleng ate nampati teman. Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP, si tetap ersikap dan bersedia memberi waktu dan diri kita, i bas kita pesikap dirinta guna ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamreta minggu enda. Ngerana kita soal nampati, pasti kerina Mamre enggo pernah nampati, me bage ya? Sebab ku ja pe kita lawes, labo kerina manusia megegeh. Kita pe perlu penampat kalak si deban, sekuat apa dan sehebat apapun kita, labo banci kita nggeluh sisada. Kodrat nggeluh sebagai makhluk sosial, kita tetap membutuhkan orang lain dan orang lain membutuhkan kita. Artina, perbahanen nampati e enggo menda silakoken. Saja ngenca palasta i bas nampati e kai? Apakah dasarnya ketika kita membantu orang lain, gelah perlu ka aku pagi ia ka pe banci nampati aku? Ataukah palasna i bas kita nampati kalak si deban, e me kap jiwa kiniteken si menggelora di dalam diri kita? Kita membantu orang lain karena kasih Allah itu lebih dahulu menolong kita. Jadi kerina motivasi e, ibabai kita kembali gelahna i bas nampati i bas kegeluhenta enda, tidak ada kata cukup, ras la bosan, ras la kecewa, bahkan ula kita sempat merawa i bas nampati. Sebab i bas nampati i bas kegeluhenta enda, modalta nampati sialoken bas Dibata nari, ulih nampati Dibata si ersimulih. E maka terdauhen kita memasuki PA Mamre enda, Gelah poin demi poin ibabai kita dalam pemahaman yang benar, nggeluh arah keleng ateta e, kita banci nampati kalak si deban, termasuk nampati teman. Perikopta i bas Heber pasal 6 enda ibabai kita memahami sada tindakan kiniteken. Satu perbuatan iman si kin enda harus ipegara dan iaplikasiken dalam pemahaman dan perbuatan nggeluh i adep-adepen Tuhan. E maka poin pertama i jenda ibabai kita i bas ayat 7 ras ayat 8 tentang dampak hidup orang beriman. Kata enda mbabai kita, taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata. Karena dia akan bisa mpeturah sinuan-sinuan e, janah sinuan-sinuan turah e erguna man tuanna ntah sinuanisa. Jadi enda nuduhkenca iumputi ka tole taneh si mpeturah dukut-dukut. Tentu labo ia erguna, gunana ku ja, isampetken janah itutung i bas api. Ayat 7 ras ayat 8 enda, uga kegeluhen kalak si berdampak hidupnya karena imannya kepada Tuhan, erguna mpermuliaken Dibata. Berdampak bagi orang lain, janah i bas dampak e kai e dampakna, erpalasken temanta enda, keleng ate sebagai aset yang Tuhan berikan bagi kita. Bisa kita pakai kasih itu modal kita untuk mengasihi orang lain, nampati temanta manusia. Si peduaken, uga kata enda itulisken si nulisken surat Heber enda, gelah kalak si enggo nggeluh i bas kiniteken enda tetap memiliki perbuatan yang ada kaitannya dengan keselamatan kegeluhenta. Artina i bas surat enda, kata enda i bas ayat 9, nuduhkenca man banta kerina, kerina yang kita lakukan bukan untuk menonjolkan kehebatan kita, tapi di dalam perbuatan kasih yang kita lakukan, erkiteken bage kin biakna kalak si erkiniteken man Tuhan, si enggo iselamatken Dibata, ras pe nggeluh i bas keselamaten e, banci sicidahken i bas engkelengi ras nampati temanta manusia. Ayat 10, i bas kerina perbahanen si ilakoken kita, sekecil apapun perbuatan baik yang kita lakukan, i bas nampati teman-temanta, kerina iperhitungkan Tuhan. Jadi ula kari ia, aku enda kak ngenca terbereken aku. La siakap meherga, sekecil apapun dengan ketulusan perbuatan kita membantu orang lain. Semua diperhitungkan oleh Tuhan, dan Tuhan tahu tentang itu. E maka i jenda iarapken, itekanken, kerina kalak si enggo ngaloken dahin si mehuli e, ras si sangana ngelakoken dahin si mehuli e, gelah tetap min enda nggeluh jadi usihen ras erguna man kalak si deban. Ayat 11 sampai 12. Jadi arah kata enda kai aplikasina ku bas kegeluhenta, me eng kita si pentingna. Me bage Mamre. Kuakap banci sikataken, ia ko diana kah enggo bosan aku nampati. Jangan ada kata-kata bosan i bas nampati. Adi lit kesempaten rikutken gegeh ras kengasupenta lit, ula rahan-ahan i bas nampati temanta. Ula kataken ia, kita enda pe lit bas kita, kita pe perlu nge, lalap anakah man sampaten, lalap ia man kelengen. Ngasup kita ibereken Tuhan, nampati temanta si A ataupun si B, arah kita bereken Tuhan gegeh e. Jadi segala sesuatu yang kita miliki, itu titipan Tuhan bagi kita, bukan hanya untuk kita sendiri, tapi untuk orang lain. Gegehta i bas nampati e, e me kap keleng ate Dibata. Selagi kita memiliki kasih dan kekuatan, semua itu boleh kita peruntukkan untuk diri kita dan orang lain. Em dampak taneh si erbanca turah sinuan-sinuan ndai. Turah kekelengen, turah perhatian, turah pengalemi dosa, turah pengampunan, turah perbahanen si mbaru. Kerina e silakoken erkite-kiteken lias ras perkuah ate Dibata, ras sicibalken ras silakoken kerina guna mpermuliaken Tuhan. Jadi arah kata enda tentu ibabai kita kerina Mamre. Nggeluh i bas doni enda lalap lit sumber kasih kita. Nehken kekelengen man temanta manusia tidak akan pernah habis kasih itu. Kasih e seperti mata air yang dipancarkan dan dialirkan. Semakin banyak kita memberikan dampak kepada orang lain, sumber kasih itu tidak akan pernah kering bagi kita, karena sumbernya adalah tetap dari Tuhan. Pancarkan, lakoken, bereken kekelengenta e man temanta manusia gelah megegeh ras itandaina Dibata alu payo. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre, lit dua si menjadi palas penungkunen, si menjadi perenungen man banta. Ogeken kami penungkunen si pemena. Turiken pengangkanta kerna makna nampati teman erpalasken ayat 8 seh 10. Makna nampati teman arah bahan PA Mamreta enda adalah panggilan kehidupan orang percaya. Engkai maka bage ning kami, orang yang percaya kepada Tuhan akan nggeluh nampati. Nampati e palasna bukan terpaksa, karena pengenalan Tuhan lebih baik dalam diri kita untuk kita aplikasikan. Kita enggo leben sampati Dibata. E maka la banci lang penampat Dibata e gelah tandai kalak Dibata ermulia Dibata i bas kegeluhenta ras i bas kegeluhen doni enda. Nampatilah kita erpalasken keleng ate Dibata si enggo sialoken i bas kegeluhenta enda. Penungkunen nomor 2, kai saja aksi terbelinen si banci silakoken guna pebelin mengembangken program Diakonia Mamre GBKP, khususna program beasiswa Mamre, gelah banci erbuena sisampati anakta i bas pendidikenna. Adi sedekah enda misalna ibatasi 20, 30, tingkatkan lagi dari kinirsadan Mamre e i bas diakonia pendidikenna, gelah reh buena anak-anakta i bas dukungen si bereken kita man bana i bas ndalani pendidiken e, semakin disemangati, semakin dipicu, semakin disupport mereka, gelah banci reh teremna anakta ngaloken diakonia beasiswa pendidiken Mamre GBKP enda. Kerina enda banci itingkatken kinirsadan arihndu, kepedulianndu, ras fokusndu si seri, gelah ernanam man anak-anakta i bas dukungen sekalak bapa e mekap Mamre GBKP nandangi pendidiken anak-anak i bas GBKP enda. Bagenda kata Dibata si banci ipeseh kami, gelah kata enda menyemangati kita kerina, nggeluh i bas Tuhan melala gia perbeben, tapi menang kalak si setia ras erpengarapen man baNa. Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. Bujur persingetNdu arah kataNdu man kami kerina, Tuhan. Bahan enda sebagai pengingat man kerina Mamre GBKP, nggeluh si sampat-sampaten nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Semakin banyak yang bisa mereka lakukan dan buktiken tandana geluhna ipasu-pasu Dibata. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.